on rajal vastamisi kaks TRF-liiget. Klassiks on neil set bet. Ja vasakul rajal Seigo Ütt, paremal rajal Sander Suvisild BMW 325-ega, Seigo Focus ST-ga. Seigol on juba see mitmes võistlus, kuid Sandril alles esimene. Paremale rajale reaktsioon 0,14 sekundit, vasakul 0,41 sekundit. Ja parema raja aeg 9,65, vasak rada 11,5.